constituency center Dengkimo apam along BJP asong atum pen mass joining amei kangni pon. Phuloni a-constituency arlo, Habe Kro arong, lapen dak Phuloni circle, polling station along pen bang ticket suse, ASDC pen, pen te Congress lapen te PHLC pen chihungsi pini BJP along klemrap pen nang, laprap pen nang pu jakong orang nangpidunji aphansi pini vanglo. Lasi pini alom suer apor tame alangtum pen lam ethi thini chethan, aphisi alangtum aphan tame itum pini along, join dun, kam angdeng pen te kevang atum aphan an pen tame lam chethan pen tame prang vangji arni ke angdi angdon pen amang si itum klemrap pen rap pen nang lapusi lamchak chipilo lapen te alanglitum tame, BJP party alongsi don aphrang vangji arni ke jakong orang BJP suri don tame nangcherap dun si lamchak chipilo. Si alam thik elan beto pen pini bang ke bang ticket ra suse, bang pu pini nang join dunlo pen lasonsi nang join dunlo bang mo. Si continuous. Kedamtang arni 4 September arni song throk resim kangtang ke-ot asong atum pen Karbi Monsam alamdon kachetok along clause 2.3 seat kept open for all community pu apot penang an Karbi arat atum ke chetongde lapen ilitum APHLC, ASDC, CCU, KSA, STL, 24 plus organization, Congress, KNCA, JACAS lapen ongdung social organization atum ke nangchedondunde pu chepaklangsi Hamren rongsopi along ASDC asai hem along kachesongpon pado. An pachinine. Ilitum arat atum anuttin ke a-clause alam chinine tahai, anuttin a-constitution alam chinine tahai. Seta thihek pen ilitum akhei, ilitum Karbi arat aphan la kachini atum aphan ke chinilo, kachini atum aphan vaidak pen ilitum thihek pen pachiniji alamthe, neli ahin pen kematha alamthe isi do. Laso alamthe abang pensi ilitum than nangpo. Pi apotsi ilitum don alom chingrum nang aret ma? La kachingrum nang aret alamthe kethang apot ta kali. Nokbe an pinak pu laso alamthe. Nokbe an pinak pu alamthe pensi itum chingrum nang arlo, isi alam lelo. Hako ahut lo isi, ilitum kadokave ta chinilo, nokbe aphan ron pachedandunji pu. Ilitum rat thurpak pensi alangphan kiru kethai an han antun pi-et seta kachedandun apor abang aplangpledetlo. Halaso nokbe aphan an pinak. Non ilitum Karbi arat atum a, ilitum akhei along ta nokbe ke, la non kachipubom a-team Karbi Anglong a-CEM Tuliram Ronghang kehai atum ta nokbe si kachikronglo. Athe ilitum si kapehailo ke. Ilitum an kipi ke la vote kejok hailo, an pi-etlo. Laso an pinak ke, la non clause 2.3, la oppose haihedet, laso keplangpledet helo an pinaklo don atum. Lasi laso nokbe an pinak apotsi non itum pilo klem nangpo. Itum nokbe klemkledetlo pulote, itum rat si thur nangpo. Rat atum si chesong nangpo, apotsi pini Hamren ahavar along sitame, pini ilitum theklonglo, rat nangbar tanglo, kachesongji aphan vang tanglo. Laso kachesong ke pini, komatne Karbi akhei pen akaprek aphan itum kachedanji kachesong kali lake. Komatne Bengali mane Bihari aphan itum kachethu kachethat kache, itum kache-murder aphan, laso kachesong aphan, laso aphan kali lake. Pini ilitum emena avan laso along abang, an itum aphan nangkepitang an van along, kaprek nangkacharvangdunji pu, halaso nangkapacharvangdun longpo, nangketoi, halaso government aphan itum si kachedan. Laso kachedan aphansi itum pini rat thur nangpang. Lasi neli ke pini labangso amei along pen batai phongni lo kechetongdun. Parsi Diphu ta lo, patumi abang neli vice president si dunlo dak Dongkamukam. Penap Kheroni along abang ke, neli general secretary abangsi toidunpo pusi matha. Lasi halaso adang sitame neli kipudun isi hini alamthe do. Laso alamthe pen abang ke along along amei along sitame ako Team Karbi Anglong atum amei counter vanglo. Hala Karbi Anglong along development ave pu nangkipu leader aphan ke chosma nampi nanglang pu. Neliphan chosma nangnampi nangji pu ta ningjelo. Ha Kolonga ahithi along hala market shed nangingpulelo, an arat ke-ong along loudspeaker mei ase kethe abangsi puka. Pini ke KSA president ahem athengno si pesarpi nangkevitlo jo. Lake development kalilang ma, alangliphan arjudam tha pu, hadak ta kipu ka. Lasi pini neli lahai alamthe isi pen isi thihek pen neli alangtum aphan clarification pi kangtung lahelo. Alanglitum kipu abangke pini abangke Karbi Anglong arat atum aphan along along mei kebi abangke peace and development. Lapen alangtum important kepinai ke development ta. Lasi rat atum, lapen don atum ilitum kachinine akenangsot. Development pu ke meaning ke kachingthur pu tema, ahok. Seta development a meaning hini do. Akaheno akachingthur ta isi a-development lo. Akeme kachingthur ta isi a-development lo. Non la clause 2.3, bang akhei aphan dak election nangpethurdunlo puta, isi a-development lo, kachingthur lo. Hala kaheno kachingthur abangsi, pini Team Karbi Anglong atum klemrong pulote, masi kechok kipu unpon. Lasi pini lang-ik sena, ilitum data wise jongsi langdam pulo tangte neli thihek a-data kevan do, isi hini. Laso ateng pen langdam sena, mo pen neli pulo ke, development ta opposite ahin a-development do. Lapen latum aning kangsam nai ke, latum ke peace rally pu. Peace mane pilo, peace ke madu ta ninghang, seta latum abangke kechokche ta dodun klip, laso peace abangsi aning kehang. Jonghe le chokchelo pusita pudundedet, laso abang lo pute, laso peace si aning hang. Lasi development hala ulta development si keklem. Peace ta hala alangtum kechokche dodun klip, laso peace abangsi alangtum keklemronglo. Lasi lang-ik tha. Pini Team Karbi Anglong aphan neli dak pen isi a-question arju kangtung lahelo. Nanglitum chingthurlo pu kipu. Hamren pen Amlong aroi adak PHE lang kevan a-pipe 1979. Neli ke nemahang ta thekthelang. Ha 1979 aningkan pen kekim alang a-pipe, a-pipe non anta larle pinlang. Larle pinlang ajo Hamren asor lang jutlongledet, la development lo ma don atum. Duklim longpo ma lahelo ma netum. Lahelo ma, Hamren asor aphan development kipi ke. Lason athaksi langthu tha. Town arlo along arong arong kedamji atovar amatsi non ke chipru cho-e. Nangli auto atum aphan hangpon seta, auto atum nangdunsi hai he. Tovar heno pu kedunde. Lahelo ma Team Karbi Anglong asor a-development ke. Neliphan development dolo pu nangthan pusi neli pini dak clear nangkok. Lake social media along pedam nang. Pini media atum along pedam nang. Lapen ladak ako Team Karbi Anglong atum nangpache, neliphan ri nangpache counter nang. Ako neli peklangji. Avanglo pulote che, dak arjap rong pen chepeklang nang adim neli dokok pen. Laso ta thaksi langthu sina. Pini Hamren along. Government a-scheme ke street light thepo thepo ladak pho throk bak do pusi pu. Ame karke lata development lo. Karbi Anglong Autonomous Council ta development lo. Lapuson ta thaksi pini Hamren Municipal Board adung kekim hala central hall kekim do hala dak nangtum theklongji. Laso central ke netu, tumi be amei along ba ningjelo menthu bor-i deri, ni bhikari deri, nangli tumi porhe thekthe lang thekthe sita, kethek abang dolo ke kethek abang, nangpaparjura porhe nangparjura, kachini nangji aphan ilitum bor-i nang. Labangso kachini nangji akenangsot ke, ilitum labangso Karbi Anglong arlo Karbi ta khei kangthin pu, non pirthe rureti ephrang pu. Ha APHLC arni pen jongsi lakhalo pulo tangte ilitum autonomous state, hemprek, separate state, full-fledged state, ason ason a-state nangkehang ke pini arni an abang ke ningkan throkkep plengchenlo. Naga atum abang long-etlo, Khasi Jaintia atum ta long-etlo, Garo, Mizo atum amethang methang adi a-state chelongreplo, ta pini arni an ta ilitum abang ke emethang a-district anke dorde pu labangso kachehang ahemprek ke pini arni an ta longthe pen non ephrang komantu ningkan ko-an aphi ne kelong hala ilitum chipu te. Ilitum pini kachelangdam, kachemathadam abang ke kenangsotlo. La ningkan throkkep angbong aphong aphong a-ove ove nangkachesong le kelongledet, konat angdeng si keletdet ma ilitum chichi nangpo, chichini nangpo. Komat abangphu si kechokche ma ilitum chichini nangpo. Hala jongsi chichinine, kelet adin jongsi ilitum chipu thekthe pulo tangte, Neli ke kaita ningjeverlo, neli de angchunlo, don marli, non ningkan thomkep kali, non nelitum ove thomkep le hang sita, autonomous state tangho hemprek tangho puke long un-e. Labangso aphong aphong kehang, kacholong a-ove ove ilitum nangkehang a-autonomous state, a-hemprek, a-full-fledged state kelong thekthedet, kelongledet ajoine si ilitum angbong KNV ta nangkeklanglo, KPF ta nangkeplanglo. UPDS ta nangkeplanglo, aphi KNLF lo, non aphi KPLT, UPLA, PDC ke kadokave ta nangkeklanglo. Atiri jongsi konat pensi nangkeplang, kosonsi nangkeplang ma jongsi ilitum chengthum damlo pulote, ilitum la a-ove ove kehangbom labangso a-state, labangso a-hemprek nangkepipedet. Labangso ajoine si lahai asong nangklanglo. Ning aronglo. Nelitum budet kali, ilitum khei isi ta ning arongdunlo. Labangso achiklo tarik 4 arni song throk risin ke-ot asong atum government pen accord chetoklo. Labangso kachetok aphrang jong ke ilitum kadokave ta ining arongdunlo. Pleng unpo, chok unpo, ilitum kar-i ason ta non aphong ke longpo pusi ilitum ning thedunlo. Sita halabangso arni pensi ilitum abang ke labangso accord ke khamkhe nangkok. Lapen pini anta asong asong amei amei khamkhe bomlang. Karbi Anglong arlo along along khamkhe bomlo. Kopi athesi khamkhe nangkok. Lasi Team Karbi Anglong atum nelitum aphan la kachepeng rapet asong aphan thi pulo, latum ke rat aphan kapamanghulok. Si non apor abangke, nelitum ahin pen non abangke halaso clause 2.3, nelitum aphong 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 lo, nelitum an penap hearing do, non ta itum bail long pamemelang nelitum. Chesong pen peace accord alam don chetokdet pen, kadokave chelangpet Diphu hithi along nelitum chesonglo, halaso kachesong pen, son suri a-case nelitum aphan nangpabon. Methang adon arap, methang ahem arit police nangpakompak, ajo anarong nelitum aphoto, nelitum agari number, nelitum amobile number along tin circulate don police nangpari. Sitame police nangpari, lasi halabangso klemdet jatdet pen aphi penang atum nelitum aphan nangkether atum dolo. Nanglitum kachesong ington dei kali ke siksak dak na. Nangtum chesong rimle ting ton kowai pu tangka pen nangbai, ning nangbailo, hele pen nangther atum nangtherlo. Sitame non abangke nelitum ke halabangso song throk atum aphan ke nelitum ke chokche puke pupe mati nelitum ke. Karbi Anglong arat ke hala song throk arlo do kosong nelitum ke chokche puke nelitum pupe. Alanglitum aningkan, ningkan, ningkan kep krepho lo tumi ingnam ajo kedo Karbi Anglong, Karbi Anglong ri, Karbi akhei aphan karjapi nangchesongpi, monsam achatai along van pen, monsam alamtang nangchetok pen, Karbi akhei aphan development a-package vanlo, kemesen kechok ajak angdeng vanpilo, chorolo ilitum dadak pudun athai ave. Same ajak a-clause mukha, ajak angdeng mukha, halabang chokche lake inglong aso ajakong nangpabop, Karbi akhei kanahok dokokji, Karbi akhei mo non phit dak ilitum aphi dau itum ke karjap athai aveji pu ajoine si kachesong chot ke. Pulotangte alanglitum Karbi akhei pen karjap kalima. Nelitum ke chokche kopi, nelitum ke Karbi akhei ase angtong, Karbi arat kopima ning kehang, halabangso ase angtong, rat achatai along, monsam achatai along kevang, mate sangkur achatai along kevang, hala helo nelitum ke chokche, nelitum case nangpabon. Hala helo nelitum ke chokche, hele pen nangkether nelitum aphan. Si halabangso along abangke alanglitum atum chokche pen alangtum monsam achatai lapen konat ma karjapdun, hadak ke arjapdunji nelitum ahin pen. Nelitum ahin pen konat ma karjap, konat ma kachetodun, chetodun nelitum. Sitame hala clause 2.3, penang clause do, isi hini clause do, DC pen ajakong nangchipi pen chenglok, jasemet pet abangke labang song longkep la inghoi kithik pimon halabangso ajakong. Lasi halabang hala hai ajakong abangke alanglitum che-en nangpo, lapen ka-implement me det abang alanglitum arjap thip nangpo, kali pulotangte labangso along ke nelitum ke lapusi chesong pon bomji lapen bar bom nangji. Lasi jasemet pet non abangke kaprek kaprek akhei atum abangke bang kani alam don kachetok ke ningkan kep krepho ke bang Karbi akhei aphansi inglong kelut tangho, Karbi akhei aphansi ingnam ajo kelut tangho, labangso alam don nangchekok na nangchetokdet bang aning karong komatlo Kingsang aso atum. Bom ke aba, asuri asuri bom ke aba pang bom aning arong malo chipi ke Kingsang aso atum. Tame alanglitum si nelitum abang, nelitum pen isi ningduk me alam abangke, jasemet pet abangke, akeng kekok ta. Pini Karbi Lo Charli Asong Tiripi Amei ahin pen lapen ilitum dak chetong rapet kaprek kaprek a-branch pen ilitum Karbi Lo Charli Asong chetong rapet si jasemet pini Hamren ahavar along kadokave Lo Charli Asong pen chenglok kaprek kaprek social organization, political organization chingrumpet pen ilitum dak isi kacherok tok amei pedo ponlo. Labangso cherok tok amei kedo pon nangkok athe abangke labangke ilitum kopai kelangno Karbi akhei aphan isi akan ahok thidung labangso avarmon mate labangso abirta ilitum longlo labangke chuhejong kachetok pon la song throk atum jasemet la Peace Accord clause 2.3 bang akhei aphan mate ilitum anvan nangpethidunji aphan pu la inghoi kep labangso open for all kipidet aphuthak abang ilitum abangke lake chesong nangkokpo, labangso kachesong nangkok labangke ilitum kevangjilang arni mate ilitum a-ove kimi ilitum a-generation aphan sitame isi keraikom ilitum labangso arpu do pu chechini ilitum labangso abang khamkhe nangkoklo. Lapi labangso akakhamkhe abangke lake clause 2.3 abang peprai pretik abangke labangke ingtonte lapen Karbi Anglong atok anu arat along andam sitame ilitum labangso acherok tok amei do pen mo arnisi rat thurpak akachesong non ateng nelitum keklem ponji aphan abangke lake kaikit sitame itum Karbi Lo Charli Asong lapen Karbi arat atum abangke labangke arjap thi pen chesong nangkokpo. Nangji non ma rat abang kethenei arpu kopilo? Kethenei arpu abangke lahelo, rat aphan abang di training pinang nang. Kechokche atum aphanlo pute itum kroikredet nangji, lapen akechok atum aphanlo putangte itum ho-or pinangji. Laso abangke pharthek abang laso training abang pinang nang, ateke pinang nang. Lasi pini dak kachingrum an ke lake asong si kaprek kaprek kuchoro. Sita asitin asong ta Hemprek nangji lapen Karbi Karbak lapen Inglong aso atum ke jokvan nangji pu kamatha do mati. Lasi lapuson kamatha asong atum an le achera bet pu chetha krailo putangte BJP aphan itum kehai unji ke lake atovar ave. Lasi la chingrumpet pen jongsi dolo putangte laso BJP aphan abang kehai unji. BJP atum kangtang ke kethek-o kere-o keklem chok-o pu abang kali. Latum ke rat aphan kether kehap abang thetan do. Lasi laso ajakong aphan chedanji putangte hala Karbi Karbak akhei Inglong aso aphan pejok nangji pu atum kamatha atum an hala achera bet do-an abangke epeng do dolote lake unpo. Lahelo akhei pi alam abangke. Karbi abang helo. Pini ladak prekjam asong atum pen isi longvet ahong plang along kachingrum nangkok alamthe nangli pen isi pen. Si jasemet pet abangke nelitum pini labangso Hamren ASDC asai hem along party dhorom chipupe pin pen nelitum kachingrum labangke bang state lapen central government atum pen ke bang bidi langno khei nangpavir chokji pu labangso bidi langno abang nangklem bomlo. Lason asa bidi langno si non clause 2.3 abang ta labang ta bang bidi langno bidi lo labang ta. Si jasemet pet non abangke Karbi akhei nangkevir rangrang, Karbi akhei nangkevir rangrang apor abangke itum Karbi mate Karbi song dhorom party chipupe pin pen karjap thip Karbi mate khei mate Karbi ma Karbi pu alamthe along anuttin asangkok nangpo, Karbi ma Karbi pu achatai, Karbi ma Karbi pu alamthe alongsi anuttin ot thip nangpo, Karbi pu achatai alongsi anuttin arjap thip nangpo. Lahelo si jasemet pet pini labangso Hamren, pini labangso ASDC asai hem along party song chipupe pin pen APHLC, ASDC 24 plus, Daka, CCU song party do-an atum prekjam asong atum pini labangso achatai mate dak hamphang ilitum chetong. Lahelo. Neli thabe ne ke khei kangthim aput ilitum labangso pirthe athak ruret sining longle ruret tik ilitum kopi arjap thip thekji ma thekthe ma. Halaso karjap thip thekji aphan ilitum aron ajakong kopi pisi ili rengche binai ma halabang lo ilitum kamatha thip nangji abangke. Normal ke ilitum ara aron arideng ke la Sixth Schedule along kopi mai kipi constitutional safeguard pulo, labangso safeguard abang laso ajakong abang ilitum chepangbobe denai, la kachepangbo arni lo pulote lake kopilo ma, hala lang ok le kora ba vartan lote tur hek hek po thilot lason atengsi ilitum ta manpo.